Hello, welcome back my YouTube channel. Pini nangtum pen chethan pon rapyaji lake politics alam aputhak. Neli politics leader ta kali, just neli ke public, as a public. Neli ke public amonit chot sitame neli labangso message pingtungpik rat aphan. Kopi apotsi neli labangso alam politics alam kevan phut ma pulo tangte, non election ta menangle bomlo. Election ahutlo pulo tangte ilitum rong rup atum along isi avur do, kopi avur lo pulote kachelangsedet avur do. Labangso avur nangtum aphan, labangso video kecheng pen kejut nanglangdunnon, neli nangtum aphan nangthandakpo. Kopi apotsi ilitum kachelangsedet avur dolo pulo tangte, election nanglepo pulo tangte, nangkamuk aparty le, nangkamuk aparty le, lapuson kachejong tap do. Lasi neli rong aso atum aphan, mate korte atum aphan kipudunji alam ke lapulo, nangli politics ale pat anlong patheri. Rong along ke nangli politics amen pen chelangselet ri. Kopi apotsi neli labangso alam kipu nangkok ma pulo tangte, politics atum le nangli hem kesung nangkerapji atum kali, politics le nangli neli kithi ahut nangke-ordunji atum kali. Komat atum nangke-ordunpo pulo tangte, nangli rong aso atum, nangli hem, nangli ik, nangli mu atumsi nang-or nangchanji. Jongsi ilitum jongsi politics amen pen chelangselet ronglo, politics amen pen jongsi nangkamuk aparty le pu jongsi itum arong aphan jongsi chepeno daklo pulo tangte, mo kesung ahut komatlo nangkerapdunpo? Amuk Congress a-leader ma kevangji, BJP a-leader ma kevangji, komat a-leader lo kevangpo? Kachelangji ke rong aso si chelangji. Lasi rong keja atum aphan neli kepachini kangtung abangke, nanglitum politics klemnon, klem pemenon, bonta me politics amen abangke nanglitum chelangselet nangle pulo. Nangli thekpik tahai, nangli repik tahai, nangli doctor tahai, nangli engineer tahai, sitame nangli rong aphan jongsi nangli chelangle, nangli rong aphan jongsi nangli penene pulo tangte mo nangkesung ahut abangke komatlo nangkerappo? Rong aso si nangrapdunji. Halabangso ahut abangke nangliphan abangke nangpanung. Lasi don atum, politics abangke pethethedet nangji, nangli rong aphan le un-an nangkechelangnon. Pini kechethan ponji ke la-ansi, rip cheklo. Kardom.